Liphumile ilanga kwavuka amathunzi zakhwaza indaka yavuka imihlaba molweni bakhaya namkelekile kwiindaba zethu zanamhlanje kukwanelwa kwamduba kwiindaba zeWhittlesea TV ndiza kunikhapha kuhambo lweendaba neziganeko ezibalulekileyo zolusuku. Ibandla iCelestial Christian Sanctuary Church of All Nations phantsi kompostile ugqirha Mmehlo Makhulu belibhiyozela iminyaka emine lasekwaye elibandla. Umxholo walo msitho ubikwincwadi kaSamuweli wokuqala isahluko sesixhenxe kwivesi ye-12. uSamuweli walithabatha ilitye walimisa phakathi kweMizpha neShen wathi igama lalo ndawo yi-Ebenezere wathi kude kwaba lapha uYehova esinceda. For 4 years isibeleko saseCelestial yayingathi sivaliwe. For 4 years izinto zingahambi kakuhle eCelestial. For 4 years sijikela ngabantu sibathembileyo Celestial. Inkokheli yelibandla umpostile gqirha Mmehlo Makhulu uthi uswele imilomo eliwaka indlela eqhube ngayo inkonzo yokubhiyozela leminyaka. There are no words that can explain ukuba anjani. I don't know how to use amagama amaphina nowathi ndiwasebenzise, but the Holy Spirit, it was too much. The presence, it was too much. It was awesome. It was amazing. It was marvelous. I don't know which word to use, but the anointing, it was too much. The Holy Spirit was just flowing. It was on the other level. It was starting from the intercession. You know, the intercessors, the evangelists, Evangelist Dante and Etimiake, youth today, intercession. It was so awesome, so mighty. Ngendlela yokuthi sithe singena nje sabe sifilisha the presence of the Holy Spirit. Ngowemfihlelo zikaThixo umprofeti kwelibandla uthi intambiso kwelibandla imsebenzele kakhulu nangona bekungelula. Favor of God that is upon this church. Ngibone ingisebenzela kakhulu the anointing of God kwelibandla. Ngibone ingisebenzela kakhulu. Yes, it was not easy. In these 4 years it was tough, but I've seen the favor, the grace of God isithwala isihola until this far. Njengoba sisamile namhlanje is by the grace of God, though it was not easy, but it was worth it. Igqala levangeli umpostile uKolisi uthi elibandla libandla elinomahluko kuba libandla lombono. Elibandla ke libandla elingumahluko ngoba libandla lombono, libandla labaprofiti. Ayilo bandla lifana namanye amabandla, linenhloko yalo efana noMoses ngoba kuthethwa kuyo athethe kuthi. Thina singabacebisi nabaxhasi bombono lowo weza nawo. Apha njengoba silapha, into enkulu elidume ngayo liyaziphuhlisa izibabalo zabantu, liyaziveza. Ungena umuntu engazazi aphume sezazi okokuba uThixo undibabele ngesibabalo. Omnye kwelibandla uthi waqala ngokumane ezokhonza kwelibandla kwathi ngenxa yenkathalo nempiliso wazinikela. Namhlanje bendilapha eCelestial, bendizokupreach, bendizokukhonza kunye nabo, bendizoworshipa nabo. Kumnandi ukuworshipa nabo. Ngaphambili ndandingumuntu omane ezoworshipa nabo, ndaye ke ndadicide ukuzinikela kwelibandla ngenxa yenkathalo endiyibonayo kwelibandla. Ndiyabona kwelibandla kuyakhathalwa nam, ndiyabona kwelibandla ngenxa yendlela ekumandi ngayo apha enkonzweni. Kumnandi apha enkonzweni, siyaphila. Elinempiliso elibandla, linempiliso kakhulu elibandla. Uphile emoyeni nasenyameni. Ngokuziva njalo kwam ngoba ndizinikele kwelibandla. Kumnandi apha eCelestial kakhulu. Kumnandi ebantwaneni, kumnandi ebantwini abadala, kumnandi kakhulu emoyeni. Ongumvangeli kwelibandla uthi waqala udibana nale nkonzo ineveki ezimbini kwaye wayekwimeko embi kakhulu ebhujelwe ngabazali nangumntakwabo.
Apha kule nkonzo ndafika le nkonzo ine-2 weeks izelwe. Ndafika ndikwimeko embi kakhulu because ndandisandoswelekelwa ngabazali, ndisandoswelekelwa mgodi, futhi ke kulaa nyaka ndandisandosingcwaba ubhuti wam. Now ndafika kule nkonzo ndayibona phofu abantu bayo beyovizitha eThambo. Khona enye inkonzo kwakuthiwa kuse-Faith Mission, ndandivizithele khona kuloo Sunday yakhona. So ndafika kukho abantu bale nkonzo be-invayithwe phaa, so bayi-introdyusa le nkonzo yabo. Ndanomdla kakhulu ndiqomba ndirhalela ubona le nkonzo kuthethwa ngayo ye-Celestial inoba yinkonzo enjani. Then ndaza Sunday ndaqomba okay mandize kule nkonzo. Xa ndifika kule nkonzo ndafika hayi man, uthando lungaka, ubushushu, sentsho yonke into yavele ndaklika kwinto yonke eyenziwa apha. Ndiqomba ndava kamandi kakhulu kwi-first day yam, ndava kamandi kakhulu. Ndaqonda uba no man, make ndiphinde ndizoyijonga le nto ndiyibone namhlanje. Ndaphinda following Sunday ndaphinda ndakhona, so ndava kamandi. Ndaqonda uba okay ndiyahlala kule nkonzo because eyona nto ibalulekileyo xa uvizithele endaweni ubushushu, uthando. Uthi xa ufika ebantwini abakhathalayo. Omama belibandla baphosa amazwi enkuthazo kwinkokheli yabo besithi Imessage ethi makaqhubekeke uThixo emnceda because intambiso yona uyinikiwe nguThixo, yonke into isesandleni sakhe. Thina sikholwe for uba ngabazalwane, sikholwe umqolo, sithandaze ngeenkokheli zethu, sithandaze, sifaste ngazo zonke into ezenzekayo. Thina sikholwe for uba sibe zii-backbone zabo. Into ebalulekileyo into yoba ngalo lonke ixesha sithandaze ngeenkokheli zethu. And uApostoli Dr. Mehlo Makhulu kona uzawugijiselwa ngamatye, kodwa imoto eyaphambili yeyona ilandelwayo. La matye agijiselwa ngawo funeka wathathe azazi uba izoba si-step leather sakhe. Ungagibiselwa sube ikhona into ebonwayo. To our leaders, firstly, to lead is not easy. Leading people is not easy. As much as we see the good, but there is always that thing that always want to challenge those who are leading. But what I want to say to them, kukuthi kwasekuqaleni, it was not them who chose ukuthi babe zilida, uThixo ubaphathisile. Bahlale bewajongise amehlo wabo kumqali nomgqibelelisi wobomi babo, ngoba uThixo nguye owayebabizile. Thina sizawuhlala emadolweni ngalo lonke ixesha. Ii-challenges zona zizoba khona, kodwa uba thina sikhona egephini sibathandazela, uThixo unako. Emmanuel, God is with us. Arise and shine. We are not alone. You are with Jesus. We serve the God of multiplication and the God of abundance. Iindaba zifana nomlambo zihamba zingemi. Sibulele ngokuba nihlale nathi kude kubele lixa. Masidibane kwezilandelayo kwixa elizayo. Ngokwanelwa kwaMduba kwiindaba zeWhittlesea TV, eCelestial Christian Sanctuary Church of All Nations, eWhittlesea. Kamnandi mawethu. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.